Petit poème, petit slam plutôt. Je n'avais pas trouvé la musique sur voilà, les dangers de la route. Ça s'appelle Virée mortelle. Ce jeune homme était beau, heureux et attirant. Il avait des amis, un frère, une sœur, des parents. Comme beaucoup d'autres aussi, un avenir très florissant. Ce que je raconte là n'est pas si surprenant. Et pourtant, les détails sont les plus importants. Ses amis l'emmenèrent en boîte le jour de ses 18 ans. Il avait emprunté la voiture des parents et son permis en poche était encore fumant. L'ambiance était super animée. En arrivant sur la piste de danse, ça y allait carrément. Les blagues entre copains fusaient abondamment lorsque cette jolie femme l'attira comme un aimant. Elle avait des cheveux longs et ses yeux perçants, mais d'une froideur extrême, renvoyant le néant, avec une peau si pâle qu'on voyait en dedans et des livres si fines, un sourire fascinant. Pourtant, cette femme mystère l'attirait complètement. Il s'avança vers elle tout en lui susurrant. Veux-tu danser avec moi? Non, je préfère le divan. Asseyons-nous tous les deux, lui dit-elle en riant. Au fil de la discussion, il se sentit vaillant, guidé comme par une flamme qui le prenait en dedans. Elle se blottit sur son épaule et puis d'un geste lent posa ses doigts effilés sur son visage brûlant. Il fait chaud mon amour, veux-tu aller faire un tour, au bar se rafraîchir et faire un petit détour? Tu sais que je suis prête à te suivre pour toujours. Maintenant allons boire un coup sur le zinc couleur acajou. Après une demi-heure, il se sentait déjà lourd, les paroles qu'elle susurrait, il y était totalement sourd. L'alcool avait fait son effet, ça résonnait autour, et tout s'était figé à ce stade du parcours. Ses amis lui faisaient des signes tout autour, mais il n'était plus là, il ne voyait plus le jour, son visage était sombre, ses yeux faisaient des tours, l'alcool avait assombri son cœur de velours. J'ai très envie de toi, elle lui dit faut qu'on court, il la prit par le bras et lui dit en retour, allons ma petite chérie par le chemin le plus court, on se rendra chez toi et on fera l'amour. Ses amis virent la scène se déroulant tout autour, essayèrent de le retenir, mais il était déjà pour partir avec sa princesse loin de ses carrefours et les laisser tous en plan en ce merveilleux jour. Ils sortirent tous les deux, se dirigèrent vers la route, le temps était glacial, pourtant c'était le mois d'août, le bruit du vent claquait et l'on voyait la voûte du ciel illuminé et les étoiles en déroute. Il ouvrit sa voiture, mit les affaires dans la soute et les yeux dans les yeux, ils prirent tous les deux la route, alors que le trajet semblait pour lui tourner en boucle, sa vision périphérique complètement mise en déroute. Son temps de réaction était à la banqueroute, lorsque dans un virage soudain qui derrière l'autoroute, il n'y avait maintenant plus de place pour le doute. Le véhicule fit du tonneau, pas la peine que j'en rajoute. Leurs corps et leurs âmes étaient maintenant mis à nu, nos deux amoureux éperdus avaient totalement disparu, mais de là-haut voyaient la terre avec une excellente vue sur les larmes et les pleurs de leurs proches perdus. Et puis dans quelque temps, on s'en souviendrait plus, on parlerait d'un fait divers comme on en a tant vu. Pourtant pour tous ceux qui restent seront deux anges déchus, un souvenir douloureux qui ne les quitteront jamais plus. Personne ne s'attendait à une fin aussi triste. Moi-même, en faisant cette chanson, je n'étais plus sur la piste. Pourtant, le destin fataliste en décida autrement et brisa d'un seul coup de vie réduite à néant. Elle whispering, I don't understand what has happened to me. I'm floating in the air and I'm feeling so free. I don't understand what has happened to me. From here I see my body laying down just near a tree. Let us continue to love for eternity. Now I think we have time to stay too soon. Me.